jhŏng čiăng mŭt tơl tuč klei hdĭp, wăt tơ bi blah sui hruê, amâodah truh lu klei dleh dưn. Yua ao msei hdrăng k'iêng khuăt, hŏng đao gưm yang blah sung dhŭng, tơ ih duah srăng ƀuh kâo hlăm anôk trăn blah ngă. Ênai jơ̆ng hdĭp. Snăn êlâo hĭn kâo lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Hlăm tar ƀar, hlăm čar Dap Kngư, leh Jrai, Êđê, Mnar, Mnông, K'ho. Leh anăn đa dôk tinei dôk dih, drei srăng mđing hmư̆ klei bhiăn. Sĭt pia klei bhiăn. Jih jang mnuih dôk ti lăn ala anei ñu mâo klei bhiăn. Drei jing mnuih jing yuôm kơ jih jang čĭm. Čĭm klăp kăp čar hlŏng mnơ̆ng, leh anăn tŭ mlam yang hrei hlăm dih. Jing Aê Diê lač leh mnuih drei yuôm hĭn kơ jih jang mnơ̆ng. Snăn hĭn kâo čiăng blŭ kơ klei bhiăn. Yua klei bhiăn anei ƀu djŏ drei mčeh mâo mrâo anei. Klei bhiăn anei ñu mâo mdơ̆ng mơ̆ng ênuk. Mâo buh lăn anei Aê Diê, ñu brei klei bhiăn kơ mnuih, snăn. Sĭt hlei pô jing mnuih sa čô, tal êlâo ñu kƀah klei bhiăn sa čô, Kain, ñu jing adei ñu jing Abel, anăn jing sa čô pô jing mnuih tal êlâo. Sĭt Aê Diê dih. Hlei pô rŭ ênua Y-Kain anei kâo srăng rŭ ênua ñu. Snăn 70 tal 7. Snăn. Snăn sa čô. Y-Kain ñu čiăng sat, čiăng bi mdjiê ñu pô. Ƀiădah ñu mdjiê leh adei, ƀiădah dưi mă ñu mâo dưi, knŏng Aê Diê pô rŭ ênua. Snăn. Snăn jing pô bi mdjiê mnuih tal êlâo. Snăn. Ƀiădah drei dôk hdĭp ti lăn ala, Aê Diê brei dôk hdĭp. Ƀiădah drei jing yuôm hĭn kơ jih jang mnơ̆ng. Drei jing mnuih, jing Aê Diê pô hrih mjing drei. Tui si Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê ti lăn ala anei, ya ngă ñu hriê, ñu hriê tui si ñu blŭ leh hlăm klei Y-Luk kdrêč 4 anăn, êlan 8, êlan 18, êlan 19 anăn. Mngăt Yang, Khua Yang dôk kơ kâo, čiăng kâo tui hưn klei mrâo mrang jăk kơ jih jang găp djuê mnuih. Leh anăn čiăng bi êngiê phung arăng ktư̆ juă arăng ngă jhat, phung bum ală dưi ƀuh. Snăn bi êngiê phung arăng ktư̆ juă arăng ngă. Anăn jing sa čô kơ ya, Yuăn pia ñu pia đọc bản tuyên ngôn độc lập. Ñu hưn kơ klei ñu iêu mthưr kơ jih jang găp djuê mnuih drei dôk lăn ala anei. Snăn. Snăn yơh hlei pô, msĕ si dôk hlăm klei bhiăn Aê Diê, ñu amâo dưi ngă soh ôh, tơdah Aê Diê ruah ñu. Tui si ñu blŭ leh hlăm hdruôm hră 1 Yôhan kdrêč 3 êlan 8, si ñu blŭ. Snăn jing si hlei pô ngă soh jing anak phung yang jhat. Hlei pô ngă soh jing anak phung yang jhat. Ñu kbiă mơ̆ng yang jhat. Anăn Khua Yang ñu hriê čiăng bi rai bruă jhat. Bi rai jih bruă jhat anăn. Čiăng mâo klei jăk, mâo klei siam. Snăn si ñu mâo klei bhiăn. Klei bhiăn kơ djuê mnuih msĕ si tui si hlăm čar Amêrika, čar Mi, ñu pia hruê 6 mlan 7 thŭn 1776. Snăn kơ Washington si ngă ñu iêu mthưr. Snăn hlei pô kkiêng mơ̆ng Aê Diê, brei mâo klei dôk hdĭp, klei mâo klei tăp mđơr. Amâo mâo pô dưi ngă jhat kơ ñu, amâo dưi pô dưi ktư̆ juă kơ ñu. Yơh mă. Snăn. Anei hĭn mnuih drei dôk hdĭp ti lăn boh lăn ala anei drei amâo mâo dưi ktư̆ juă ôh. Snăn. Ƀiădah, msĕ si, ară hĭn, phung Yuăn klin, ñu pia cộng sản, leh dưi ktư̆ juă mnuih, dưi ngă jhat mnuih, dưi bi mdjiê mnuih hŏng klei hgăm. Yơh mă ñu tui klei bhiăn. Klei anei, brei ih srăng răng, brei ih srăng thâo. Tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 7, dơ̆ng mơ̆ng êlan 21, 24. 24, tơ hlăm 23, 24, ñu blŭ anăn. Aê Diê srăng bi rai phung jhat, phung ƀai, phung ngă kơ mnuih. Leh mtao ñu, wăt Khua ñu, ñu kăn čŭk mơh. Anăn ñu, ñu kăn dưi mâo mơh. Ih thâo mơh Aê Diê srăng tăm pah phung ngă kơ mnuih, phung bi mdjiê mnuih, kyuadah mnuih jing dôk Aê Diê, dôk Khua Yang. Ih đăm nao hŏng klei ktang jhŏng yơh. Hlăm thŭn 75, ih hriê bi rai, phung Yuăn klin hriê mơ̆ng tơ čiăng bi rai djuê ana Đêga, jih jang mnơ̆ng čư̆ čiăng, hlâo êa, anôk ngă hma, amâo mâo klei tăp mđơr ôh. Tui si Yuăn pia luật nhân quyền. Nhân là con người, quyền của con người được sống. Quyền con người từ sinh ra và đến lớn và đến già khi chết. Amâo mâo pô dưi ngă kơ ñu, amâo dưi tŭ juă ñu. Snăn, ih thâo leh klei bhiăn anăn ƀiădah ih msĕ si Yuăn pia cố tình, cố ý, ih čiăng bi mdjiê, ih čiăng bi rai anak čư̆ čhiăng. Klei bhiăn ih thâo leh. Ƀiădah ih mă klei bhiăn ih, msĕ si knga ih lŏ kăp, ală ih lŏ bum hĕ. Ih thâo mơh, ih ƀuh mơh, ih čiăng bi mdjiê, ih čiăng bi rai kơ djuê mnuih, ih ngă kơ mnuih. Hlăm hmei, hlăm kđeh, ih dưi ngă. Ƀiădah hlăm bruă Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai ih, anak ih, čô ih, găp djuê ih, amâo mâo dưi dôk ôh. Hlăm Klei Bi Êdah, kdrêč 12, êlan 14, si ñu blŭ. Êlan 23 anăn. Phung mă ƀai, bi mdjiê pô ƀai, hlei pô bi mŭt klei kpă, tŭ klei kmhal. Anei. Tơdah ară anei, ih mă hma arăng, ih mă lăn arăng, ih lač mâo mă. Tơdah kơ mă wĭt, ñu lač ti bìa đỏ, ti bằng chứng hŏng leh. Pơ ih ngă ară anei, msĕ si hruê 16, mlan 7 mdih anăn. Mă ayŏng adei phung đăo, kơ ti ƀuôn Êkip, ti ƀuôn Kôm Mleo, ti ƀuôn Puăn, leh lu boh anôk mkăn. Ih ngă tui si ih čiăng, msĕ asâo, msĕ ŭn. Leh anăn ih brei anak čư̆ čhiăng, anak Đêga mơh. Ih lŏ mrŭt, ih ngă, anăn ih bi msoh tui anăn. Ya gơ̆ brei kơ ngă. Či gơ̆, ih kăp pioh mmông wah lač blŭ hrăm hŏng Aê Diê. Blŭ hrăm hŏng Khua Yang. Ƀiădah, tui si ih thâo hŏng klei bhiăn, ih pia luật pháp, pháp quyền. Či, ih yua klei bhiăn ih, ih ktư̆, ih ya kơ ktư̆ juă djuê ana mnuih. Ƀiădah ih bi kdơ̆ng hŏng mnuih, ih bi kdơ̆ng hŏng dôk Aê Diê pô hrih jing. Aê Diê srăng bi rai ih. Kâo lač lŏ. Aê Diê srăng bi rai ih. Ih mĭn ih mâo klei ktang. Ih amâo dưi mâo klei ktang ôh. Kâo lač ti ih, măt yŭ ih mblei boh phao, boh ktuang, mdih msei, lu dơ̆ng mơh. Ƀiădah ti hruê Aê Diê srăng mkra kơ ih, amâo hnĭt lă ôh. Kâo yăm lač si ih snăn. Ƀiădah klei bhiăn, ñu mâo leh, hlăm Klei Mtô Mñă, Klei Bhiăn kdrêč 1, ih blŭ leh. Êlan 15 si ñu blŭ. Truh êlan 20 si ñu blŭ. Arăng brei hlăm phung khua phat kđi, ñu mâo dôk tĭng anei tĭng dih, ƀiădah khua phat kđi, ñu pia ƀuôn čar mâo kơ. Ih kăn lŏ mpŭ mơh khua phat kđi, ƀuôn čar, ih mâo klei bi sap. Aê Diê tăm bar kâo. Ƀă Aê Diê srăng phat kđi ih. Leh anăn, ti ih amâo srăng dưi dôk. Ih lač cộng sản là mạnh, không chứa được mạnh. Vũ khí của Đức Chúa Trời sẽ mạnh hơn. Ih mâo dưi thâo ôh klei myang Aê Diê. Ară anei, kman, Covid-19 anei. Ih ƀuh ya, lan tràn bao nhiêu chi phí tui anăn hă. Ti tui, anăn jing hĕ klei khởi đầu. Ti lŏ. Tơdah ih ngă ktang hăng, ih amâo srăng dôk ôh. Tui si drei ƀuh leh, mơ̆ng anei ti tluôn. Dih drei ƀuh leh. Brei ih mĭn bi knap. Ih amâo bi kdơ̆ng hŏng, ih bi kdơ̆ng hŏng bruă Aê Diê, anăn kơ yang. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul ƀuôn sang drei, leh anăn ala dap kngư, phung mă knuă, phung brei ih mĭn wĭt dôk anei. Anăn kâo mjưh snăn hơêč hmưi, ih brei dôk mŭt nŏ video anei. Amen.